Mali ydw i, Mali Tynor Jones, a wi'n chwarae Mami. Helo, Rhian Blythe ydw i, a dwi yn chwarae mam. Siwmai, Rhys Parry Jones ydw i, a dwi'n chwarae Captain. Dwi fam sgen di yn y loli, felly mae mami a mam. Sydd yn hyfryd dwi'n meddwl, mae'n dangos uned deuluol wahanol i da ni wedi weld ar y gyfres dyledu. Felly mae hynna'n hyfryd. Heb de yn y loli, bydd y Captain ddim yn bodoli. Nhw na ddychmygu Captain. Popeth yn fe, i wedd popeth. More to follow. Da ni ddim wedi clywed am Captain ers tro byd cyn y bora tyngedfennol yma yn y gegin. Dwi'n meddwl bod nhw wedi anghofio amdano fo. Tynnu lan. Achos wrth gwrs mae Diana Lolly ar fi'n mynd i ysgol uwchradd, felly maen nhw ar fi'n peidio bod yn blant bach dim mwy. Felly da ni'n rhyw fath o feddwl bod nhw wedi rhoi heibio pethau ffôl plentyndod, ond dweud y gwir, mae o nôl. A wedyn mae hynna'n golygu un peth, trwbl. Trwbl ac angst i rhieni. Mae'r gyfres mor llwyddiannus, bydd y sioe lwyfan yn llwyddiannus hefyd, credu fi. Ond fi'n credu hefyd bod y cymeriadau maen nhw'n cysylltu gyda, Diana Lolly sy'n bwysig, so os mae hwnna yn, os mae'r cysylltiad yna'n gryf, a bod ni'n neud ein jobins yn iawn, a bod ti'n becso am y cymeriadau, a bod eisiau gyda nhw, mae'r job really. Dwi'n meddwl bod Diana Lolly hefyd yn benthyg ei hun i theatr yn ystod yr gyfres dyledu. Mae'r cymeriadau i gyd yn theatrig ac yn fawr beth bynnag. Brilliant, ydyn nhw. Maen nhw'n really, dyn nhw'n di cwyno o gwbl, a maen nhw'n goffo gweithio'n galed. Maen nhw'n canolbwyntio drwy dydd, a maen nhw'n fodlon chwarae a trio bethau newydd. Maen nhw wedi bod yn wych. Sa'n di gweithio gyda plant pobl ifeg ers tua rhyw 10 mlynedd ar ugain. A dwi'n modd, mae'n gret. Sport! Lot ohono fe. Rhyddhad A stori anhygol. Chwarae a... Sim lot o bethau sy'n neud ti wenu dyddi yma. Os ti'n mwysdri a bod yn onest, wneud o neud ti wenu. Cynnydd, a dwi'n meddwl wneith bob oed fwynhau, a dwi'n meddwl wneith rhieni fwynhau hefyd, dyna'r gobaith beth bynnag. Os ti'n creu darn o theatr sy'n ddigon da, mae pawb mynd i fwynhau o. Ie. Hwna.